Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Парламенты сессийы дзырд цыд автотранспортон фӕрӕзтӕн ввоз аразын фӕрогдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Дыккӕгӕм дунеон медицинон конференцийы хайадисджыты схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Республикӕ расидыны боны хӕдразмӕ Дзауы районы хъӕутӕ равдыстой ирон къӕбицтӕ. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ бацыд президент Гаглойты Алан. Дыккӕгӕм дунеон медицинон конференцийы хайадисджыты схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент бузныг загъта дохтыртӕн ӕмӕ банысан кодта, куыд дунейы, афтӕ нӕ бӕстӕйы дӕр фыццаг рады кӕй кӕсынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фарстытӕм. Президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг дохтыртӕн дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференци ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты практикон аспекттӕй хайадисджытӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазмӕ ахӕм нысаниуӕгджын мадзалы хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, алы паддзахады дӕр цӕрджыты ӕнӕниздзинады фарстытӕм здӕхт цӕуы фыццаградон хъусдард. Во многих медицинских учреждениях Российской Федерации проходят лечение наши граждане. С вашей стороны они всегда чувствуют поддержку и помощь. За это вам отдельное спасибо. Сложное время с учетом проведения специальной военной операции. Нагрузка в разы увеличивается в целом на сферу здравоохранения. Ребята, воины из Южной Осетии вместе со своими российскими братьями с многонациональным народом России вместе отстаивают наши общие интересы, защищают наших братьев и сестер. Мы на себе испытали все то, что происходит сегодня на Украине, когда врывается враг. Но сегодня все понимаем, что наши дети и наши прадеды тоже боролись с тем же врагом. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны кӕддӕриддӕр уазджытыл ӕмбӕлынц райзӕрдӕйӕ нӕ адӕм кадджын сты сӕ уазӕгуарзондзинадӕй. Народ Южной Осетии всегда славится своим гостеприимством, поэтому всегда рады нашим гостям. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕ раразмӕ кӕныны фарс балӕууыны тыххӕй президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференцийы хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Спасибо вам. Монета, выпущенная Национальным банком. Церковь, куда ходят наши граждане, молятся, и они всегда чувствуют поддержку и помощь. Уӕрӕсейы делегацийы номӕй уӕрӕсейаг ахуыргонд хирург-онколог Андрей Каприн бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, цӕттӕ кӕй у дарддӕры ӕмгуысткӕнынадмӕ. Уый ма Ирыстоны адӕмӕн загъта размӕцыды фӕндиӕгтӕ дӕр. Вы умеете встречать, умеете дружить. Мы со многими ребятами, я в юности учился в ординатуре с вашими ребятами и всегда понимал, насколько это добрый, открытый и порядочный народ. И вы это доказываете своими всеми шагами, той дружбой и верностью, о которой вы сейчас вот упомянули, уважаемый Алан Эдуардович. Мы в делегации, конечно, обсуждали и с Ольгой Сергеевной вот такой прием. И Михаил Альбертович тоже нам сказал несколько напутственных слов. Но поняли мы одно, что абсолютно надо помогать, что народ Осетии ждет от нас этой помощи. Но когда ждут помощи, невозможно не помогать. Поэтому огромное спасибо вам, процветания вашей замечательной, красивейшей стране. Уазджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Оттаты Алена Гуызытаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдары хӕдивӕг Константин Косачевӕн, загъта йын фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕнӕфӕугӕ энерги. Республикӕ расидыны боны хӕдразмӕ бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Дзауы районы. Уым равӕрдтой ирон къӕбицты дзаджджын хӕринӕгтӕ. Арӕзт ма ӕрцыд бынӕттон цӕрджыты куыстыты армукъа дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн сын раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Республикӕ расидыны боны хӕдразмӕ Дзауы районы центры уагъд ӕрцыд уӕрӕх бӕрӕгбонон мадзал. Районы цӕрджыты администрацийы ӕххуысӕй иумӕ бацӕттӕ кодтой ирон къӕбицтӕ. Президент Гаглойты Алан хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ уыдысты бӕрӕгбоны цытджын уазджытӕ, ацаходыдтой ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй. Рӕсугъд мадзал цӕттӕ кодтон. Мӕ ахӕм мадзӕлттӕ сӕвиттон бӕрӕгбойдӕнчы кустӕггар адӕмӕн дӕр ӕмӕ кӕстӕрӕн дӕр. Хистӕрӕй-кӕстӕрӕй уын дзӕбӕхтӕ ут, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Стыр бузныг уе гъдауы тыххӕй мӕм сӕ хорзӕй уӕд. Ныфстӕ вӕрӕм, Алан Эдуардович, дӕ командӕимӕ фидар ут, амондджын. Стыр бузныг. Алы фынджы фарсмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты уазджытӕм, хынцыдтой сӕ ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ дыргътӕй. Хӕринӕгты хсӕн бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуджытӕн равӕрдтой рагон ирон адджын задын дӕр. Скӕнынц ӕй зады ссадӕй ӕмӕ йын ис йӕхи сӕрмагонд ад. Хицауады уӕнгтӕ президенты сӕргълӕудӕй азылдысты ӕппӕт бӕрӕгбонон кӕртытыл дӕр, арфӕ кодтой цӕрджытӕн, уазӕгуарзон фысымтӕ та сыл ӕмбӕлдысты хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ хӕрзад ирон фынгтимӕ. Синагур ӕрсыдыстӕм, нӕхи басӕттӕ кодтам, сӕнам йӕ уыдонӕй. Къуыдаргом Синагуручы хъӕуы администрацимӕ иннӕ хайадисджытӕ сӕ фынгтыл равӕрдтой ирон уӕливыхтӕ, фыдызгъӕл, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕхсыст бӕгӕны, хӕххон цыхт ӕмӕ ӕндӕр экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг райгондӕй баззад ирон кӕртытӕ чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕй ӕмӕ сыл ӕхсызгонӕй кӕй фембӕлдысты, уый тыххӕй дӕр уӕлдай арфӕ ӕмӕ зӕрдӕбын фӕндиӕгтӕ дзырдта цӕрджытӕн. Ӕрзылдыстӕм алы сельсоветыл дӕр, сӕ иуӕй се ннӕ хъуырмдӕр охос, сӕ иуӕй се ннӕ уӕздондӕр зинод ӕмӕ джыбонысон кӕнын сыхъӕ уӕлдайдӕр хистӕр кородӕм дӕр, фӕсивӕд дӕр, кӕстӕр кор сывӕллон иу, алы район дӕр. Мӕнӕ херын дӕр куы бакӕсӕм, мӕ ма афтӕ кастын, мӕн ӕрбасыдыстӕм, ӕрзылдыстӕм мӕ улфӕсын, фӕлӕ фӕстӕмӕ куы акастӕн, ӕз мах мӕнӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Иннӕрдыгӕй дарддӕр адӕм иугъӕдонӕй сӕвынч, кӕрӕдзийыл цин кӕнынч. Ахӕм мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы алы хатт дӕр йӕ хайадисджытӕ фӕбыцӕу кӕнынц иннӕ хаттӕй, кӕцы районы ауадзой, уый фӕдыл. Уадзынмӕ дарддӕр дӕр ахӕм хорз хъуыддӕгты фӕдыл цӕуӕд быцӕутӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Алы район дӕр иу иннӕйы разӕй хъавын байдайы, цӕмӕй фӕуа, еры мах фӕхуыздӕр уӕм, еры мах фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм. Ӕмӕ ма иу хатт дӕр зӕгъын, мӕнӕ хом сельсоветтӕн дӕр загътон, кӕд нӕ бысӕвзинадгӕнгӕджы нӕ, уӕд ӕрмӕстдӕр ахӕм хъуыддаджыты сыбысӕв кӕнӕм, ахӕм арфӕнӕн Сымахӕн стыр бузныг, ашы хъӕлдзӕгдзинад адӕм иум кӕй хӕццӕ кӕнут. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда раарфӕ кодта районы цӕрджытӕн республикӕ расидыны боны цытӕн ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ активон архайды тыххӕй. Ахсджиаг бон нын у. Ссӕдзӕм сентябры нӕ республикӕ бындур ӕрывӕрдта. Бузныг уын зӕгъын, абон кӕй ӕртымбыл стӕм Хашыры, иуылдӕр мын дзӕбӕх ут. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд культурон программӕйӕн хайад дзы райстой районы сфӕлдыстадон коллективтӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куыдзиты Азӕмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Республикӕйы закондӕттӕг орган сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Парламенты дыккӕгӕм сессийы фыццаг рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фондз фарсты. Уымӕй уӕлдай ма депутаттӕ раразмӕ кодтой президенты паддзахадон хорзӕхӕй схорзӕхджын кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис. Хуссар Ирыстоны парламент раразмӕ кодта хъӕппӕрис президент Гаглойты Аланы Фыдыбӕстӕйы хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй схорзӕх кӕныны фӕдыл. Каждый из нас понимает, что сегодня в непростое время, которое складывается вокруг в мире в целом, та ответственность, которую несет сегодня президент в своей работе, в каждодневной работе, она, безусловно, очень высока. Он ответственен за каждого из нас, за все наше государство. Хотел бы также отметить, что взаимодействие президента нашей республики с коллегами, в частности с коллегами в Российской Федерации, с руководством Российской Федерации, оно на достаточно очень высоком уровне. Это отмечается практически на каждой площадке, где обычно проходят и рабочие встречи, и совещания. Коллеги из правительства, из всех соответствующих ведомств Российской Федерации всегда отмечают подход Алана Эдуардовича к решению тех вопросов, которые сегодня стоят перед нашей республикой, и отдают ему в этом должное. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан депутаттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Автотранспорты хицӕуттӕн сӕ бон уыдзӕн ввоз, ома ӕрбаласт, фӕхуымӕтӕгдӕргонд фӕткмӕ гӕсгӕ райсын. Было отмечено президентом, что исполнительная власть по своей линии, а мы, как законодательная власть, парламент по своей линии, будем прорабатывать, изучать этот вопрос для того, чтобы прийти к определенным результатам. В рамках подписанного соглашения между нашими парламентами будет создана рабочая группа по изучению и проработке вопроса оформления временного ввоза автотранспортных средств. Что касается конкретики, планируется буквально в ближайшие дни, это ориентировочно в конце текущей недели, провести встречу с коллегами из парламента Северной Осетии, на которой мы обсудим детали по данному вопросу, по созданию рабочей группы, куда войдут депутаты как парламента Северной Осетии, так и парламента Республики Южная Осетия. И я думаю, что совместно, сообща, исполнительная власть со своей стороны, мы со своей стороны проработаем, изучим данный вопрос и придем к определенным хорошим результатам. Парламент ма ӕрурӕдта транспорты фӕрӕзты хицӕутты ӕмбӕстагон бардзинад ӕнӕмӕнгӕй страх кӕныны фӕдыл закъонархайд. Республикӕйы автострах кӕныны орган кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ацы нормӕ нӕ кусы ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕруромын, цалынмӕ ацы къабазмӕ йӕ хъус чи дара, ахӕм органтӕ арӕзт цӕуой, уӕдмӕ. Считаю, что он необходим, потому что сегодня затрудняется Министерство внутренних дел исполнять закон в той части, где обязательное страхование транспортных средств, потому что таких органов у нас нет, и такая надобность, она действительно есть. Когда норма не работает, легче ее приостановить до тех пор, пока не будет создан соответствующий орган. Депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой энергетикон, ӕнӕалкоголон ӕмӕ лӕмӕгъ нуӕзтытӕ ласыны, хъахъхъӕныны, уадзыны, парахат кӕнын ӕмӕ уӕй кӕныны фӕдыл закъонмӕ. Действительно, такая необходимость есть. Мы видим, насколько пагубно влияет на здоровье нашей молодежи именно употребление этих энергетических напитков. Считаю, что для нас, как законодателей, очень важно искоренить это и привлечь к ответственности всех тех лиц, которые злоупотребляют этим, которые продают детям энергетики, зная, как пагубно влияет это на их здоровье. И главная задача законопроекта – это обезопасить наших детей прежде всего. Парламенты сӕрдар нымайы, зӕгъгӕ, ацы закъоны проектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты ӕргътӕ ӕвӕрыны фӕдыл закъонмӕ дӕр. Нормӕтӕ сарӕзта хицауад ӕмӕ сӕ нысан у Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон къазнайы басгӕрстыты рӕстӕджы рабӕрӕггонд хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ закъонад ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. При рассмотрении проекта на комитете нами было принято решение внести дополнительные изменения в части того, что в действующем законодательстве остается такая норма, осталась такая норма, как муниципальное образование. Ввиду того, что у нас на сегодняшний момент в республике отсутствует юридическое понимание муниципальных образований, нам необходимо исключить данное понимание действующей редакции. Депутаттӕ сфидар кодтой Национ банчы советы сконд дӕр. Йе скондмӕ хаст ӕрцыдысты бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитеты сӕрдар Томайты Спартак ӕмӕ хъахъхъӕнад ӕмӕ ӕдасдзинады фӕдыл комитеты сӕрдар Сиукъаты Алымбег. Бавдисгӕ кандидатурӕтыл депутаттӕ сразы сты иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй. Четхоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дыккаг дунеон медицинон конференцийы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд конференци. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой медицинон реабилитацийы тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, уый тыххӕй радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Пухаты Алена. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады практикон аспектты фӕдыл дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференцийы фӕлгӕтты Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл медицинон реабилитаци, медикон-социалон реабилитаци ӕмӕ экспертизӕ. Фембӕлд бацӕттӕ кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты педагогикӕ ӕмӕ психологийы кафедрӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи. Наконец-то с апреля у нас существует эта структура, и на сегодняшний день мы активно занимаемся адаптацией российских порядков 788Н и 878, это, соответственно, для взрослых и для детей. Конечно, мы также будем разрабатывать маршрутизацию, потому что у нас есть свои нюансы стационарной помощи. И что очень важно взаимодействие социальных структур, образовательных структур. И этому уделяется большое внимание. Тымбыл фынджы раразмӕгонд ӕрцыд фондз доклады. Тымбыл фынджы дзырд цыд медицинон реабилитацийы нормативон барадон базӕ, сахъатдзинад сфидар кӕныны бирӕфакторон анализтӕ, мультидисциплинарон реабилитацион командӕ, психиатрты нысаниуӕджы фарстыты фӕдыл ӕмӕ ӕндӕртӕ. Организатортӕй сӕ иу Уӕрӕсейы зонады академийы академик, реаниматологи ӕмӕ реабилитологийы федералон зонадон клиникон центры зонады фӕдыл директоры хӕдивӕг, профессор Сергей Пузин ӕрдзырдта медицинон-социалон экспертизӕйы актуалон фарстыты фӕдыл. Я хочу предложить, что есть у нас социальный университет. Если есть жаждущие и если кто хочет в дальнейшем написать работу по социальную работу в системе здравоохранения, то я посоветовал подыскать двух героев. И тем самым вам бы поступили квалифицированные менеджеры социальной работы. Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы ӕмӕ Абхазӕй сӕ коллегӕтимӕ бафысгӕ бадзырдты фӕлгӕтты республикӕмӕ ӕрцӕуынц хицӕн къабазы специалисттӕ рынчын сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Мы с Российской Федерацией, с нашей коллегой, уважаемой Марией Алексеевной Львовой-Беловой, подписали меморандум в прошлом году. И сюда приезжали уважаемые врачи, неврологи, которые за 2 дня осмотрели 70 пациентов, наших маленьких пациентов. Затем приехали психологи, которые тоже смогли передать во время семинара свои знания. Во время нахождения здесь неврологов были также ортезы нескольким детям произведены. И Мария Алексеевна вручила два сертификата. Это оборудование, спецоборудование для школы-интернат коррекционных групп и в том числе для Центра психологической помощи, который вот мы хотим организовать при поддержке президента при уполномоченном по правам ребенка. Абхазы Республикӕйы президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын ӕрдзырдта сывӕллӕтты культурон хӕрзаудӕн фонд Ашана-йы ӕмгуыст кӕныны фӕстиуӕгӕн сӕ къухы цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдӕтты фӕдыл. Тымбыл фынджы кӕрон фембӕлды организатортӕй сӕ иу психологи ӕмӕ ӕрдзон зонӕдты факультеты декан, биологон зонӕдты доктор Джиоты Циала банысан кодта, фӕлтӕрддзинад райсыны нысанӕн ахӕм хуызы фембӕлдтыты ахсджиагдзинад ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта хайадисджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Владислав Пащенко, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Дыккаг дунеон медицинон конференцийӕн арӕзт ӕрцыдысты хатдзӕгтӕ. Уым хайад райстой бӕрзонд квалификацигонд дохтыртӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы мадзалӕй райдайдзысты иумиаг проекттӕ. Ахӕм егъау медицинон конференци Хуссар Ирыстон историйы уагъд никуы ӕрцыд, банысан кодта журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы республикӕйы сӕйраг онколог Григорий Кулиджанов. Вот такого масштаба конференции на моей памяти в Южной Осетии, ну, не было от слова совсем. Очень интересная была программа. Фамилии тех, которые присутствовали на этом форуме, и уже это говорит о значимости вот этой конференции. Очень интересные сообщения были о лечении больных с инсультами. И как лечением онкологических больных, так и осложнением радиационной терапии при онкологических заболеваниях. Хочется отметить еще уровень приема вот наших гостей. Огромную работу провел Минздрав Южной Осетии. Я гордился вот тем, что был участником вот такого мероприятия. Нӕ исӕн къордӕн Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Джиоты Луиза куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ конференцийы сӕйраг нысӕнттӕ уыдысты интеграцион процесстӕ размӕ кӕнын, кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исын ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы райрӕзтӕн ног фадӕттӕ саразын. Вчера республику с рабочим визитом посетил министр здравоохранения Российской Федерации Мурашко Михаил Альбертович вместе с ведущими специалистами разных отраслей медицины. Он посетил и многопрофильный медицинский центр, ознакомился с работой его филиалов, в частности, Республиканской больницы, детской больницы и роддома, пообщался с пациентами. Конечно, и замечания были. Это очень значимое событие для нашей республики, потому такого уровня специалисты к нам приехали впервые. Вот. И у нас было потом совещание, и каждый из ведущих специалистов высказался о путях развития уровня и качества медицины Южной Осетии. И уже по итогам визита Михаил Альбертович сказал, что в дальнейшем Министерство здравоохранения Российской Федерации будет сотрудничать и оказывать содействие и помощь медикам Южной Осетии. Но для этого потребуется не один год, и надо будет, конечно, работать и работать. Мӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Хуссар Ирыстоны уагъд кӕй ӕрцыд дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференци ахӕм номимӕ Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты практикон аспекттӕ. Проект ӕххӕстгонд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Конференцийы хайад райстой ӕртӕ ӕмцӕдисон паддзахады Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Абхазы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министртӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Цхинвалы скъола-интернатмӕ бацыд Абхазы Республикӕйы сывӕллӕтты бартӕ ӕххӕстбарджын Мактина Джинджолия. Уый йӕ Хуссар Ирыстонаг коллегӕ Джиоты Аэлитаимӕ федтой скъолайы куыст. Йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Абхазы Республикӕйы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Мактина Джинджолия бабӕрӕг кодта горӕт Цхинвалы скъола-интернат дӕр. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитӕ ӕмӕ скъола-интернаты директор Сланты Эллаимӕ азылдысты ӕмӕ федтой коррекцион къласы адаптивон ӕмӕ физикон хъомылады ӕмӕ сенсорон кабинеттӕ. Все у них есть, все приспособлено для релакс-терапии. Скъола-интернаты директор банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуырадон уагдоны бӕрӕг фӕхуыздӕр материалон-техникон базӕ. Хицауады рдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕуы йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕтты проблемӕтӕм, банысан кодта сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита. Как сказал президент в послании парламенту и народу, что в приоритете это дети. И я думаю, что государство будет делать все возможное для того, чтобы категория детей, которые необходимо еще больше защищать в плане охраны здоровья, охраны именно права на образование, будет делаться. Абхазы Республикӕйы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Мактина Джинджолиа банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсызгон у коррекцион къорды архайд. Уӕ стыр ӕнтыст у йӕ размӕ цыдӕй фӕстийӕ чи зайы, ахӕм сывӕллӕттимӕ куысты. Я была очень рада, когда услышала, что у вас есть коррекционное отделение при школе-интернат. У нас в республике есть три школы-интерната, но при школах нет коррекционного отделения. Но есть по всей республике две школы вспомогательные. Одна вспомогательная школа в столице, в городе Сухум. Там порядка 150 детей посещает с разными диагнозами. Но на самом деле проблема детского здоровья, детской инвалидности, она тоже остро стоит, так как более 800 детей, которые официально зарегистрированы, имеют инвалидность в Абхазии. Фембӕлды кӕрон Мактина Джинджолиа бузныджы ныхӕстӕ загъта Цхинвалы скъола-интернаты къухдариуӕгадӕн аудинаг сывӕллӕттимӕ активон куысты тыххӕй. Кокойты Анжела, Чехойты Альзина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дыууынӕм сентябры нысан кӕндзыстӕм иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Растдӕр ацы бон 1990 азы Адӕмон депутатты совет Хуссар Ирыстоны рацыд хӕдбар паддзахадӕй. 34 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ хъуыды кӕнынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕй, уӕды рӕстӕджы дӕр ацы хъуыддагыл активонӕй чи архайдтой, уыцы адӕм. Сӕм сентябрь ӕрыввахс кӕн уже мӕ ӕрсыди почти, ӕмӕ махӕн иу стыр знаменательный дата у махӕн нӕхицӕн нӕ, фӕлӕ нӕ сӕвӕты сӕвӕтӕн дӕр сӕрӕнбонтӕн бахъуыдиаг бон у. Уырдӕм ӕнцон фӕндӕгтӕй нӕ бацыдысты Ирыстоны адӕм, Хуссар Ирыстоны адӕм. Уырдӕм тыхджын зын фӕндӕгтӕ ӕмӕ тыхджын диссӕгты фӕрцы бахызтыстӕм. Хортӕ гуырдзы райдыдтой змӕнтын, значит, куыстмӕ ӕрбацыдыстӕм. Ӕмӕ гуырдзиаг машинкъотӕ ӕрбаййӕфтам, гуырдзиаг машинкъотӕ ӕрӕвӕрдтой. Мӕ ходон та сысты, зӕгъгӕ, мӕ хъуамӕ делопроизводство райдайӕм гуырдзиаг ӕвзагыл, уырыссаг ӕвзаг нӕ, фӕлӕ гуырдзиаг ӕвзагыл. Бамбӕрстам ӕм, нӕ хъуыддаг раст кӕй нӕу, уый, адон махӕн хорзӕбонӕн нӕ разын часы хъуыддӕгтӕ, конечно, бамбӕрстам ӕй. Ӕмӕ рангом стӕм, мӕ гуырдзийы ныхмӕ, конечно, рацыдыстӕм. Уыцы диссӕгтӕ сты, просто зыхӕй-жургӕ не сты. 20 сентябрь махӕн баззади ӕнустӕм стыр бӕрӕгбонӕй. Ӕрвылаз дӕр ирон адӕм стыр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайынц мӕнӕ 2 сентябры 1990 азы цы стыр цау ӕрцыдис, цы ахсджиаг цау ӕрцыдис ирон адӕмы царды хӕусы бӕрӕгбонмӕ. Абон мах уый нысан кӕнӕм цины цӕссыгтимӕ. Уӕддӕр бӕрӕгбон куы рцӕйхӕццӕ кӕнын байдау, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууын байдау, цас фыдӕбӕтты фӕстӕ рахызтыстӕм, цас фыдӕбӕттӕ фӕкодтам, уӕд нӕ областы советы депутаттӕ адӕмы тыхст уӕнгӕйӕ ӕмӕ уыдон сӕ цардӕн нӕ тӕрсгӕйӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй ирон адӕм цӕмӕ бӕллыдысты цард цӕрӕнбонты, уый сӕ къухы бафта ӕмӕ суой сӕрмагонд республикӕ ӕмӕ ӕппындӕр Гуырдзыстонмӕ ма цӕмӕйуал хауа. Бӕргӕ тыхджын стыр уавӕртӕ уыдысты, стӕй ма уый фӕстӕ дӕр ныл сосындзинӕдтӕ рцыдис, фӕлӕ йын уыдон бын рывӕрдтой ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр нӕ цард, нӕ хъӕбулты цард фӕхуыздӕр уа ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ цӕрой сӕрибар республикӕйы. Стыр бузныг сын зӕгъын хъӕуы ӕмӕ сын сӕ ном рох никуы хъӕуы уыцы депутаттӕн. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ уӕд куыд стыр ныфсытимӕ уыдысты, уыцы ныфсытӕ сын ма фесӕфой, мӕ алыхатт дӕр нысан кӕной стыр ӕнтыстытимӕ, сӕ хъӕбултимӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 11. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.